Aka alwara wakichäwisampi sarantakipuniñäni Bolivia TV uñtaniri jurata marka markachirinaka. Sapürjamawa markachirinakampi aruskipäwixa aka wakichäwina utjaraki, ukhamapinwa aka alwanxa aruskipt'awayañäniwa jilata José Luis Lima, jupaxa lingüista ukhama yatxatt'atarakiw, jupaxa siwa jutiri 23 uru aka agosto phaxsita jalaxkipanxa aka Universidad Pública de El Alto, Lingüística e Idiomas tuqinxa, niya llätunkiri Expoferia Científica yatxatäwinakata uñt'ayäwiw utjani sasinaw jupax saraki. Ukhamaxa, jupampi jank'akipuni arunt'asiñäni, jilata José Luis, kamisaki, kunjamakiskitasa, arsusinkaki. Kamisaki jilata, aski jayp'ukipan arunt'asiñäni, aksa tuqitpacha, aka mawt'ist'antäwikakipansa, aksa tuqitsa arunt'asirakiñäni, jallallakipana jilata Edwin. Ukhapuniskiwa jilata José Luis, ukhamatawa jumanakaxa, aka llätunka kuti Expoferia Científica qhatuchäwi wakt'ayawayapxtaxa. Jichhakucha marka markachirinakar jawillt'añäni, kunamtampisa wakt'ayasiwayi aka jach'a qhatuchäwixa. Walikiwa jilata, chiqansa Lingüística e Idiomas uksa tuqitpacha, uksa Universidad Pública del Alto uksatxa, kunjamsa yatiqirinakasa, yatichirinakasa, jan ukaxa tamachasirinakasa, yatxatäwinak arunak tuqitxa chikanchayaskapxi, uka uñacht'ayantarakiwa, ¿no? Chiqpachansa khitinakatixa Lingüística e Idiomas tuqiru p'iqinchatäkapxi, jupanakawa kunaymani yatxatäwinaksa uñacht'ayapxarakini, ukatakiwa markachirinakarusa jawillt'atäskaraki, uñjirutapxañapataki, khaysa zona Villa Esperanza, Avenida Sucre A, uksanwa llätunka alwata, 2 jayp'ukamawa kunaymani yatxatäwinakaxa uñacht'ayatäskani, ¿no? Chiqpachansa, aka sapa marawa, aka Expoferia Científica ukaxa, lingüística uksa arunakat tuqit yatxatäwinxa, kunanakasa jichhakamax p'iqinchataski, kunakanakas yatxatataski, ukanakawa uñacht'ayatani, ukatakiwa niya jawillt'äwinakas wakt'ayataski, ukhamaraki markachirinakarusa, hasta uñjirutapxañapatakisa, jawillt'atarakiwa, ¿no? Uka amtampiwa, sapa mara niyaw llätunkiri amtampixa, Expoferia Científica ukar mantataski, yatxatäwinaka uñacht'ayañataki. Ukhapuniskiwa jilata José Luis, wali wakiskiriwa arunakasata, saräwinakasata yatxatäwi utjañapaxa. Aka maranxa, aka temas de exposición jistanwa, aka castellan arunxa, kunamtanakxatsa yatxatäwinakax uñt'ayasiwayäni, uka tuqi aka alwana uñt'ayaraksta. Walikiwa, ¿no? Chiqpachansa kunatixa lingüística tuqin utjki uksanaka, ukampirus kimsa t'aqaw utji, ¿no? Kimsa t'aqa. Mayaxa, sapaki yatxatirinakaxa uñacht'ayaspa, ¿no? Khitixa sapaki kunaymani yatxatäwinakan chikanchasipchi jupanaka, ukatxa tamacht'asisasa jutapxarakispa, ¿no? Khitinakas mä instituciones, investigadores grupales, jupanaka, ¿no? Tamacht'asis yatxatapxi, ukanaka. Uka payatxa, yatxatäwinakax jichhat qalltasiski, chikankiti, tukuyatäxicha, ukanakas uñacht'ayatarakispa, niw tukuyatapunïkaspati, ¿no? Uka amtarjamaw, ¿no? Ukhamaxa, yatxatata, tukuyata yatxatatana, yatxatäwinakasa, inasa jichha chika yatxatäwinkaskchi, ukanakax uñacht'ayarakispa, ¿no? Akhakamax, akanakaw uñstaski, akanakaw yatisiski sasin uñacht'ayapxaspa, ukhamatwa sapakisa jan ukaxa tamacht'asisasa, uñacht'ayirisxa jutapxarakispa, ¿no? Ukhamaw, qalltanxa, chiqpachansa aka carreras lingüística idiomas jupanakaruki jawillt'atanxa, kaysa Achacachi markatpachwa purt'anipxani, ukatxa Caranavi markatpacha, ukatxa aka departamento de idiomas ukanwa kunaymani arunakax yaticht'ataski, uksanxa kuna walinakasa uñstaski, arunak yatichañatakix kunjamas yatxataski, ukanaksa uñacht'ayapxarakini, ukat qhip qhiparuwa khitinakatix aka universidad anqaxatxa, lingüística tuqi, uka arunak tuqitxa yatxatasipki, jupanakas jawillt'atarakiw mä stand, ¿no? Mä carpa tuqinxa jupanakax qhanañcht'apxarakispa, kunatix yatxatäwinakaxa uñacht'ayañaw wakisi. Markachirinakar yatiyaña, jupanakax yatipxañapatak kuntixa, aka arunak tuqitxa, saräwinakasa tuqits yatxatataski, ukanak uñacht'ayañatakiwa wakicht'ataski. Jilata José Luis, jumaxa sawaytawa aka sedes desconcentradas, aka lingüística idiomas arunakata yatxataña, tamata t'aqaqtatanakaw utji sasina. Uka tuqi markanakanxa may maya saräwinakaxay utjarakchixa, janiwa kikipakïkiti thuqhüwinakasa, manq'äwinakasa, ukhamata may mayaw utjaraki, uka tuqitxa kunjamakis jupanakaxa purt'aniwayapxani aka qhathuchäwiru, kunanaksa uñt'ayawayapxani, uka tuqita arst'araksna. Walikiwa jilata, chiqansa, lingüística idiomas, uka arunak yatxatañ thakhinxa, pä tuqir t'aqaqtataw utji, ¿no? Mayaxa suni tuqina, mayasti qhirwa tuqinkaraki, ¿no? Suni tuqin chiqpachansa Achakachi markanwa jichhakama, ayllunwa jichhakamaxa sarantayataski, uksanxa kunatixa suni markan saräwinakapa, arunakapas, thuqt'äwinakapasa utjaski ukanakaw uñacht'ayatänixa, ¿no? Ukatxa, khaysa qhirwa tuqinwa utjaraki, Caranavi markatpachwa lingüística idiomas jupanakas yatxatasipkaraki, ukhanxa chiqpachansa junt'u uraqin, qhirwa uraqin yänakapasa, yatinakapas, saranakapas kunjamaskis, ukat arunakax mayjarakiwa, uksanxa utjaraki, ¿no? Yaqha kast arunakawa, yamakisa junt'u uraqit utjiri arunakawa uksa tuqinxa uñstaskaraki, ukanakwa uñacht'ayapxarakini, ¿no? Jupanakaruni jawillt'ataski, jichhamarax mayampi jutapxañapataki sasina, ¿no? Kunatixa janiwa aka El Alto markanaki arunakax yatxatatäkitan, ukasti khaysa sedes desconcentradas, Achacachi, Caranavi, uksatpachwa yatiqir yatichirinakasa sapaki jan ukaxa tamacht'asisa purt'anipxarakiniwa. Jallallakipxaray, wali wakiskiriw jurata marka markachirinaka, ukhamatwa aka Universidad Pública de El Alto, lingüística idiomas tuqinxa akhama yatxatäwinaka, qhathuchäwinakxa jupanakaxa sarantayasipki, niyawa jilata José Luis jupax sawayi, saräwinakasata, arsuwinakasax kunjamas aka urunakanxa ch'amanchataski, uka tuqitwa uñt'ayäwinakax utjawayani, sasinsa sawayarakiwa, junt'u uraqina saräwinakapa, thaya uraqina saräwinakapasa, uka tuqinxa uñt'ayasirakiniw sasinsa sawayarakiwa. 23 uru, aka agosto llump'aqa phaxsita jalaqkipanwa jupanakaxa, aka 9 kuti Expoferia Científica, jach'a qhathuchäwxa lurawayapxarakini. Jilata José Luis, jumaxa aka arunakata yatxataya, lingüística idiomas tuqin jumanakaxa, arunakxay askirjama ch'amanchapxstaxa, arunakata kunjamasa yatxataskiski aka urunakanxa ch'amanchäwix utjaskit, ukay janicha aka arunakasaru, saräwinakasaru ch'amanchäwix utjaskit, uka tuqita arst'arakiña. Walikiwa jilata, ukhamampisa chiqanpachansa ch'amanchäwinakax utjaski, ¿no? Mayaxa chiqpachas uñacht'ayasiniwa, pusi jach'a proyecto ukhawa lingüística tuqitxa sartayataski, uksaxa aksa financiado ukhamaw, ¿no? Mä proyectowa gobierno tuqitpacha yanapt'äwimpix utjaraki, ukaxa universidad tuqiwa kuna lurañanakasa chikanchayataskaraki, ukatxa lingüística tuqi pusi jach'a proyectonakawa sarantayataski, ¿no? Mayaxa sayatanwa niya aka aymar lumasanakata, ¿no? Proyecto bioindicadores naturales sataw uksa tuqiw uñacht'ayataskani, mayasti khaysa hasta kunatsa aka ch'axwäwinakax jilpacha jilxattaski, kunjamsa aka markachasa, markachäwis tuqinxa aka trabajo social, uksa yatxatirinakampiwa ch'amacht'asisa yatxatasipkaraki, ¿no? Ukatxa yamakisa arunak yatichañatakixa, kuna yänakasa wakiyataski, waruqäwinakati, jamuqanakati, ukanakawa, ukatxa yamakisa, kuna saräwinakasa arunakamp khuska waythaptataski, ukanakawa, uka pusi jach'a proyecton chikanchatapawa aka Expoferia tuqinxa nayrïrpacha uñt'ayataskani, ukatxa yamakisa saräwirjama, arunakarjama, ukanakarakiwa líneas temáticas ukanakaxa uñacht'añapxañapataki jawillt'ataraki. Ukhapuniskiwa, ukhamaxa, mayampis jumanakar jawillt'atäpxtaw, jumarka markachiraka, pasiri qhathuchäwinakansa chikanchasiwayatänwa, uka tuqinxa, thuquwinaka, manq'äwinakawa uñast'ayasiri, uka tuqixa jilata José Luis, thuquwinakatxa, kawkïri thuquwinakasa uñast'ayasiri, manq'äwinakatxa, may mayaxay utjchistuxa, uka tuqixa, kunjamasa, uka tuqit wakt'ayasiwayaski. Walikiwa jilata Edwin, ukampirusa, aka yatxatäwinaka katuqt'añaxa, qhara uru, jurpurkama aka 18 urukamap katuqt'ataskän ukampis niyawa nayrïri yatxatäwinakax qillqantayasipxi, ¿no? Ukanwa uñjataskisa chiqpachansa mayaxa, kunjamasa aka aymar aruxa jisk'a lalanakaru yatichataski, ukawa uñist'ayta, niyaw Departamento de Idiomas uksa tuqiwa jisk'a lalanakaru yaticht'añataki jawillt'atänxa, ukanxa kunjamakis ukanxa walinakas, jan walinakas uñstawayi, ukanakwa qhanañcht'apxani, ukaw maynix chillpantaniwayi, ukatxa maysa tuqitx yatisirakiwa, manq'anakaxa, aka aymar manq'anakaxa, jichhakamati apnaqataski, kunjamas turkakiptaski, ukanakawa chimpuntataraki, ukatxa mayawa utjixa, filosofía de la lengua siwa, kunjamas aymar arun amuyupaxa. Chiqpachanti, saräwiparjamati amuyt'asktanxa, jan ukaxa turkakiptat amuyumpicha jiwasaxa arunak yaticht'asktana, ukanakwa qhanañcht'añatakix qillqantapxaraki, ukatxa aka pusi jach'a proyecto sistan ukanakas jichhakamax chikanchataw, ¿no? Niyansa aka qharür jurpürutwa yatisxanix kuna yatxatäwinakas juk'ampacha uñacht'ayataskani, ukanakaxa ukatwa yatisiskarakini jilata, ukampirus jichhakam qillqantatanakax ukanakawa qhanpachax yatisiraki. Jallallakipxaraya arunakasaru, saräwinakasaru ch'amanchasipkakiñäni. Estado Plurinacional de Bolivia sasina uñt'ata markastanxay, ukhamapinwa aka Universidad Pública de El Alto tuqinxa yatichirinakampi, yatiqinakampi chikt'ataxa, jupanakaxa akhama saräwinakxa askinjama sartayasipki. Wali wakiskiripuniw sasinaw aksa Bolivia TV, Identidades wakichäwitpachasa jawillt'ataraki. Ukhamaxa jilata José Luis, jawillt'awayañäni mayampi, anqaxa markanakatwa uñtasinipkistu, ukhamaraki aka llätunka departamentos markatpacha aka alwanxa uñtasinipki markachirinakaxa, mayampisa aka jach'a qhathuchäwiru jawillt'añäni. Walikiwa, niyakiwa jawillt'äwisa purt'ayatarakixa, niyawa llika tuqisa ch'iqiyataskaraki, aka Expoferia tuqi purt'anipxañapataki, ukampirusa uka qhathuxa, yatxatäwi qhathuxa, aksa Villa Esperanza, Ciudad del Alto, Avenida Sucre, uka Universidad Pública del Alto punkuxanwa, kunaymani yatxatäwinakax uñacht'ayataskani, ukaru taqi markachirinakarus jawillt'ata, uñjt'ir jutapxpana, jan ukax kuna yatinakas jichhakam ch'amanchataski, ukanak yatiñatak jutapxpana, ukhamaraki khitinakasa arunak tuqitxa yatxatasipki, saräwinak tuqitxa yatxatasipki, jupanakarusa hasta yatxatata, jan yatxatatanakasa, saräwiparjama uñacht'ayir jutapxpan sasinaw taqinirus jawillt'ataraki, aksa Instituto de Investigaciones Lingüísticas y Posgrado ukan sutipxaruwa, aka jawillt'äwixa jumanak tuqi taqi markachirinakarusa jawillt'ataraki. Ukhamataw jurata marka markachirinaka jilata José Luis Lima jupampi aruskipt'awaytan, ukhamatwa Universidad Pública de El Alto, aka carrera de Lingüística e Idiomas tuqinxa, aka llätunka kuti qhathuchäwi apawayapxarakini, ukhamaxa jumanakasa jawillt'anitapxtawa aksa wakichäwitpacha, chikancht'asir purt'apxañäni sasina. Ukham arunakampi aka wakichäwi tukuyawayañäni, nanakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama.